räägiksid natukene regilaulu kujunemisloost, et kuidas see võis olla ammu-ammu kunagi. Regilaul teadupärast on mitmete või enamiku Läänemere Soome rahvaste selline ühine poeetilis-muusikaline või laulutraditsioon. Nüüd teadlased on üsna üksmeelel olnud selles osas, et regilaul on tekkinud sellisena umbes 2000 aastat suurusjärgus. Umbes 2000 aastat tagasi. Ja soome keeleteadlane Mikko Korhonen on näidanud, et selline värsimõõt sai tekkida hilis Läänemere soome keelefaasis, kui silbid muutusid oluliseks keelerütmi üksuseks. Et siis sai tekkida silpeloendav värsimõõt, nagu see regilaulu värsimõõt enam vähem igal pool on. Aga tema esituse ja siis ka värsiehituse tunnused on muutunud või erinevad piirkonniti ja muutunud koos nende keeltega. Ja eesti keele mõnedes piirkondades on üsna palju muutunud. Ja nüüd regilaulu ei tunne liivlased ja vepslased, aga üldiselt ikkagi arvatakse või on põhiliselt ainult loogiline seletusviis, et see on ikkagi tekkinud ja kujunenud koos Läänemere soome keeltega. Ja nüüd selleks, et mõelda regilaulu tekkimise või kujunemise peale, selleks on hea vaadata ka just seda Läänemere soome keelte kujunemislugu ja asustuslugu ja etniilist ajalugu. Ja viimastel aastatel ongi arheoloogid ja keeleteadlased ja geeniuurijad teinud hoolega koostööd ja 2018. aastal, siis kaks aastat tagasi, Walter Lang kirjutas sellise uue käsitluse Läänemere soome keelte kujunemisest. Et kui varem arvati, et need Läänemere soome keeled on siin olnud juba mitmeid tuhandeid aastaid, siis Walter Langi teooria, mis lähtub nii arheoloogia kui keeleteaduse andmetest ja osalt ka geneetika, leiab, et Läänemere soome keeli kõnelevad inimesed jõudsid siia lõunapoolt tulles umbes esimesel aastatuhandel enne ajaarvamist ja vahetust. Et nad tulid nagu praeguse Läti või Väina jõe kaudu, piirkonna kaudu ja siis jäid sealt maha nii-öelda lõunaeestlased ja liivlased ja siis ülejäänud kamp jõudis Eesti aladele. Ja Eesti aladel elasid ennem juba ühed inimesed. Ja nad elasid Põhja-Eesti rannikul ja Lääne-Eestis, Muhu ja Saaremaa ja ka Lääne-Eesti siis selle Muhuga külgneva ala piirkonnas. Ja nendele oli tunnuslik, et nemad kasutasid kivikirstkalmeid. Ja Walter Lang nimetab või peab neid paleogermaanlasteks, sest et nende kultuur ja see mainevara, mis neist järgi on jäänud, on siis sarnane teiste Skandinaavia maade elanikega. Nii. Ja teine kalmetüüp, mis siis hakkas levima kaua ajal. On siis tarandkalmed ja möödunud aastal geeniuurija Lehti Saag koostöös muidugi paljude teistega
kaitses oma doktoritöö sellel teemal, et ta oli uurinud seda nii-öelda vana DNA-d, ehk siis nendest kivikirstkalmetest ja tarandkalmetest leitud konte. Ja siis jõudis sellele tulemusele, et sellist nii-öelda idapoolset geenikomponenti, mida seostatakse soome-ugri keelte kõnelejatega, leidub nendes tarandkalmetes, nii-öelda innovatsioonis, mis siia aladele siis jõudis, ja kivikirstkalmetes seda ei ole. Ehk siis lühidalt kokkuvõttes kivikirstkalmed on siis siin see varasema Germaania asustuse selline varasem matmisviis ja tarandkalmed on siia saabunud ehk siis nende Läänemere soomlastega. Ja Walter Lang siis kirjutab edasi sellest, kuidas need siin segunesid siin just sellel asustusalal, mis oli Lääne-Eestis ja Põhja-Eestis, need kultuurid segunesid ja siin tekis selline õitsev ja viljakas ja hiljem ka laiali leviv kultuur nende kahe segunemisel. Ja siis seal Põhja-Eesti aladelt ta siis leviski hiljem ka muudele Läänemere Soome aladele, Soome, Karjalasse, Ingerimaale ja tagasi ka liivlaste ja lõunaeestlaste juurde. Ja ka Läänemere Soome keeltes on näidatud selliste germaani laensõnade kihistust, et paleogermaanlased, kes siin elasid, olid põlluharijad ja ongi siis nüüd põllundussõnavara on üsna mitmed olulised. See sama sõna põld ise on sellest kihistusest eesti keeles, Läänemere soome keeltes. Siis mere sõnavara, mere ja laevanduse sõnavara, meri, puri, laev ja siis ka kuna algas rauaaeg, et siis ka see metalli raud ja tina ja metallitöö sõnavara on eesti keelte, Läänemere soome keeltesse saadud germaanlastelt. Ja ilmselt selle siis nagu kohtumise või segunemise käigus. Aga lõpuks ometi need rahvad, kes siia jäid kõik siis kõnelema idapoolt tulnud Läänemere soome keeli. Ja nüüd me olemegi siis ühes sellises kohas, kus on, me oleme Ridase kalmemäel või kalmepank on öeldud. Ja Ridase kalmepank või see koht, kus me oleme, see on Lääne-Eestis, nüüd Hanila kihelkonna alla ta jääb. Ja ka minu enda esivanematest üks aru on siit kandist pärit. Ja Vello Lõugas oligi vestelnud, kuidas nüüd öelda, minu vanaema onupoja ämmaga, kelle nimi on Mari Luik. Tema elas Koongas, aga oli siit samast Anilast pärit. Ja tema teatas Vello Lõugasele, et Ridase külas peaks olema üks kalmepank ja seal võiks olla neid vanu kalmeid. Ja et hiljem ehitati sinna lubjaahi. Ja siis Vello Lõugas tuli asja uurima 1972. aasta suvel, siis kui mina sündisin. Ja leidiski siit sellise nii-öelda erinevate kalmete kompleksi. Siin lähedal on ka vana viiekivi ja muinasasula nii-öelda kihte on leitud. Ja seda koha võis leida siit Mati Mandeli raamatust Arheoloogia Läänemaa radadel. Siin on sellest natuke kirjutatud. Ja see ei ole siin Läänemaal muidugi ainult koht, vaid et siin lähedal on ka teisi selliseid vanu kivikalmete kohti. Ja nüüd on. Ja kui me nüüd tuleme tagasi regilaulu juurde, et kui mõelda, et
noh, ma ju ei hakka hinnanguid andma, et kas need arheoloogide ja keeleteadlaste avastused on õiged või valed, aga ma mõtlen, et kui see asja oli nii, nagu nemad räägivad, et kuidas siis võis olla regilaulu kujunemine. Noh, on olnud erinevaid teooriaid, kuidas ta on tekkinud, on arvatud, et ta on Balti mõjuline või aga üldiselt arvavad teadlased, et ta on siin tekkinud koha peal, nii-öelda Läänemere Soome kultuuri sees ja selle keele loomulike arenguid järgides. Aga nüüd jälle möödunud aastal. Soome folklorist Frog tuli välja uue teooriaga, et teadmata üldse midagi sellest Walter Langi raamatust, et regilaul on tekkinud niimoodi, et Läänemere soomlased on üle võtnud germaanlaste sellise vana alliteratsioonilise luuleviisi ja selle enda keelele või enda tarbeks kohandanud. Ja nüüd selle Walter Langi teooria taustal tundub see päris nagu huvitav mõte. Et tõesti, kui seal Põhja-Eestis oli siis selline suur nii-öelda kultuuride segunemise ja tekkimise ja arenemise koht, et siis võidi ka seal kujundada see nii-öelda Läänemere soomekeelne uus, siis ütleme, luulevorm. Ja kui nüüd meenutada seda varasemat regilaulu uurimist, siis näiteks Ingrid Rüütel on ka oma viisi uurimises välja toonud selle, et need kõige vanemad tüüpi regilaulu viisid Põhja-Eesti aladel sellised suhteliselt lihtsad laskuva põhitooniga või siis teine viis on selline kiigeviisi lasku tõusev vanapärane kitsa ulatusega ja nii-öelda kõnelähedane viis, et need on levinud siis just sellel nii-öelda pronksiaegsel asustusalal, mis on siis Saaremaa põhiliselt ja Põhja-Eesti. Ja ta ütleb ka, et neid näiteks hilisema asustusega Lääne-Eesti madalikul või Põhja-Läänemaal nii-öelda neid viise, neid vanu viise üldse ei tunta. Ja nüüd see sama Mari Luik, kellest meil juba juttu oli, tema näiteks on laulnud sellise vanapärase laulu, kulma laulu, kus siis õde saadab oma õde mehele. See käib umbes niimoodi. Minake minu õeke, nüüd hakkad sina ju minema. Nüüd hakkavad ukse tuluma, seina palgid praksuma. Kus sa nutad nurgad märjad, kus sa seisad seinad märjad, kus sa astud asemed märjad. Ja nende laulude puhul me siis nüüd igakord peaksime mõtlema, et kust kohast nende sisu siis pärit on. Et kas see on siis need Läänemere soomlastega kaasa tulnud kuskilt mujalt või on see siis nüüd nendelt germaanlastelt või on see nüüd kultuuride segunemisel tekkinud või on see hoopis mingisugune hilisem laen. Et pulmalaulud, mis on Eestis väga tähtsad, on kindlasti seotud selle nii-öelda põllumajandusliku eluviisi ja püsiasustusega. Nende sisu on selline, kuidas minnakse ühest kohast teise elama ja need on püsielukohad. Ja nüüd kui mõelda regilaulude peale, et regilaulud on olnud sellel ajal, kui neid on kogutud ja salvestatud, on olnud Eestis sellised
neli suuremat regilaulupiirkonda, kus repertuaar on rikkalik olnud, kus regilaul on üldiselt kauem säilinud ja ka värsi mõõdu poolest on need nagu vanapärasemad. Ja need on nüüd siis kaks seda ala langevad kokku selle varase asustuspiirkonnaga, mida me siit Eesti ajaloo atlasest saame vaadata neid nii-öelda pronksiaegseid ja varase rauaaja muististe levikukaarti. Ja see sama Muhu, Lääne-Eesti, ka Saaremaa ala ja Põhja-Eesti ala, rannikuala on kaks sellist olulist regilaulupiirkonda. Aga siis on lisaks sellele, nagu me teame, setud on suured lauluoskajad ja nende lauluvara on veidi võibolla erinev ülejäänud Eesti omast ja väga rikkalik. Ja selle põhjuseid me võime mingis mõttes aimata, et nad on jäänud sinna Luteri usu mõjuväljast välja ja on ka nagu Eesti kultuuri või eesti keele ala piiril elavad. Et seal võib olla ka midagi sellist jürgset ja vanapärast. Ja nüüd teine ala on siis Mulgimaa, kus on ka väga vanapärase keelega laulud, väga rikkalik lauluvara. Samas nagu sisu poolest nad kuuluvad kokku Lõuna-Eesti lauludega. Aga värsimõõduliselt on nad sarnased pigem Põhja-Eesti lauludega. Ja et miks selline ala Mulgimaal on tekinud, kuidas see on kujunenud, siin on kindlasti mingisugused asustusloolised põhjused. Ka rahvariiete poolest on mulgid hästi konservatiivsed olnud ja seal on väga vanu ja arhailisi elemente, aga kuidas see lugu on tekinud, seda tahaks väga teada. Ja kui üldse mõelda nüüd selles asustusloo kontekstis Lõuna-Eesti regilaulu peale. Ühest küljest on Lõuna-Eesti regilaul värsi mõõdu poolest eriti Võrumaa ja Setu ja võibolla ka Tartumaa. Ta on värsi mõõdu poolest hoopis teistsugune kui mis hoopis, aga selline uuenduslik. Ja mõned varasemad uurijad on pidanud seda ka selliseks regivärsi eelseks värsimõõduks, aga minu värsimõõdu ja keelevaatlused on küll näidanud, et see teistsugusus värsiehituses on puhtalt seletatav keele uuenduste ka keelel sõnade lühenemise ja nende selliste protsessidega. Aga ometi on lisaks sellele seal Lõuna-Eestis veel eelkõige siis Võrumaal, et laulud on kuidagi sellised lühikesed ja katkendlikud ja ei ole võibolla nii. Nad on ka mingis mõttes nagu teist moodi. Nagu Kristi Salve kuskil on öelnud, nad on rabedad. Ja tema seostab seda Läti mõjudega. Aga nüüd siis, kui mõelda tagasi, et kuidas siis see regilaul, kui ta tekkis seal Põhja-Eestis, selles nii-öelda kultuuride sulamis ja siis levis siis ka Lõuna-Eestisse, võibolla läbi selle sama keelekihistuse, millega levisid need nii-öelda nagu Walter Lang siin ütleb, et Põhja-Eestist levis see nii põhjapoole kui ka lõunapoole tagasi nende liivlaste ja Lõuna-Eesti alatele. Et need sõnad, mis on tulnud sellest ajast põld, laev, meri, need on ju kõik regilaulus, nii Lõuna-Eesti ja Põhja-Eesti regilaulus olulised terminid. Et siis, et regilaul siis võis Lõuna-Eestisse levida ka selle nii-öelda selle tagasitulemise, tagasimõjude kihistuse kestel.
aga et kas Lõuna-Eesti regiivers on säilitanud midagi ürgset ja algupärast, selle kohta on raske öelda, et setu värs teadupärast või setu laulude viisid on teadupärast pikemad kui see tavaline regilaulu kaheksasilpi ja siis selleks, et saaks regilaulu värsse seal, no mitte kõik viisid, aga paljud viisid. Ja selleks, et saaks regilaulu värsse selles süsteemis laulda või nende viisidega, selleks tuleb lisada sinna mitmesuguseid lisasilpe, lisasõnu. Aga siis ka üks võimalus mõelda nendest viisidest on nii, et need on pärit mingist sellisest eelmisest laulukultuurist ja lihtsalt see regilaulu tekst on selle vana viisiga kohandatud. Raske mõelda, aga ja siin setu värsimõõtu tasuks veel sellest aspektist uurida. Ja ma tean, Jaanika Orras on uurinudki ka itkude, setu itkude värsimõõtu, et kui nüüd mõelda, et regivärsi ehitus on selle nii-öelda Läänemere Soome algkeele hilise faasi keele jaoks kõige sobivam, keeleliselt kõige sobivam värsimõõt, siis et milline siis võiks olla setu varase keele või siis selle Lõuna-Eesti nii-öelda algkeele jaoks sobiv värsimõõt. Ja sellised mõtted tulevad pähe, aga ega vastuseid ei tea. Aga siis, kui mõelda nüüd veel nende regilaulu sisuelementide peale, siis mõned nendest on õige vanad. Ja ükskord hakkasimegi sumeriteooria Amaranusega jutustama. Noh, meil siin on selline laul, et tüdrukud lähevad kurni mängima ja see kurn kukub Eide ja Taadi aua peale ja siis ta saab jutustada selle Eide ja Taadiga. Siit samast Lihula alakülast on üks selline lauluversioon salvestatud 60. aastatel. Õekesed, ellakesed, õekesed, ellakesed, nimekirja neiud noored, nimekirja neiud noored, lähme mäele mängima ja lähme mäele mängima ja kopli kurni viskama ja kopli kurni viskama. Kullatud on meite kurnid, kullatud on meiti kurnid, õpetased kurnikaikad, õpetased kurnikaikad. Kus see kurni kukkunesse, kurn kukkuski rikku aeda, kukkus Eidi aua peale. Mina ka Taati üüdemaa. Tule minu kirstu kinnitama, Anni vakka valmistama. Eite mõistis vastu kostis, Taati mõistis vastu kostis. Ei sa tõusta tütar noori. Muru aga sund mulla peal ja aru einad aua peal ja siinililled silma peal ja jalakas mul jalge peal ja niine puuni saade peal. Ja selline laul siis kurnimängust ja ingerlased või isurid tunnevad ka seda sama laulu, siis nendel on näiteks, ja see kurnimäng on laialt tuntud, mitte ainult noh, siin Läänemere soomlastel, vaid ka noh, selliseid kaika ja palliga või kaika ja mingisuguste puuklotsidega või vahest ka puust ketas, et selliseid mänge on tuntud erinevates maades. Aga siis nüüd see kurnimäng ja isuritel on nende asjade see sama laul ja nende asjade nimeks, millega siis mängitakse
talvel on kuli ja kali. Ja kuli ja kali ja need kukuvad venna haua peale ja vend siis õpetab jällegi, et kuidas olla või mida teha. Ja nüüd siis oma rannusega sattusime jutu peale ja tema ütles, et näed, et seal Kilgamesis on selline episood, kus nad mängivad seal mingit mängu ja ei tea, mis asjad, mis mäng see on, aga need mänguvahendid on puku ja mekku. Noh, mina ütlesin, et noh, mis puku ja mekku, need on need samad, mis kuli ja kali. Ja siis, kui me hakkasime seda asja edasi vaatama, siis selgus, et ka Kilgamees, kui tal see kukub kuskile, see puku või mekku kukub sinna allilma väravate peale ja siis sealt kaudu ta saab allilma minna. Et väga sarnane selline motiiv. Ma ei tea, 4000 või mitu tuhat aastat vana. Ja ei tea, kuidas regilaulu jõudnud. Ja et kui me neid sumeri ja Eesti laulumotiive hakkasime mõrdlema, siis seal tuli nii mõndagi sarnast veel ette. Et selle regilaulu kujunemisloo kohta on nagu keeruline midagi mõelda, sest meil ju on andmed alles 19. sajandi lõpust regilaulu kohta põhiliselt või need kirjapanekud, et sellesse varasemasse aega me ei näe. Aga kui nüüd teised teadused meid sellest toetavad, siis vähemalt saab mõtiskleda selle üle, kuidas see võis olla.